Ассаламу алайкум, суьйре дика йойла. Тахана вайна 1 январь 2025 шо ду вайна. 1 де январь, 1 де шерна ду вай. Окху керла шарца, 2025 шарца. Ас шу декъал до, сан хьоме нохчий турпал къам, Дала вайна хетачу агӀо, вай сатуьйсучу агӀо, вай Деле доьхучу агӀо кхочуш хуьлийла-кх вай тӀедогӀуш долу шо. ДӀадахана долу шо Дала вай мел дехнарг кхочуш хила хуьлийла, ца хилларг кхочуш ца хуьлуш диснарг окху шераг доккхийла-кх иза. Марша а догӀийла шу, окху керла шарца. Керла шарахь. Так, вай стрим YouTube канал тӀехь ю, YouTube канал Реалити и в TikTok Аслан Арцуев канал. Вайна 17 сахьт 1 минот Берлинера хенаца яьлла вайна, 19 сахьт 1 минот Джохар-гӀалара хенаца яьлла вайна. Шавега марша вогӀийла шу. Вай TikTok чохь Дед Морозе мажи, цуьнан цӀий куйи тиллина ву шуна со. Если что, шайн иштта, ну, окху заставка тӀехь YouTube тӀехь гина шуна иза, кху иштта йоккхий программно. Если что, короче, чу дойла хьовсарх шу шайн лаа. ТӀаккха вай стрим дӀайолалушшехь, вай Украинехь долу хьал довзуьйтур ду вай шуна. Генеральный штаб Украины, Вооружённых сил Украины, цара хӀун долу хьал довзуьйтур ду. ДӀаяханчу суткехь, 1 январь ду тахана, 1250 муьжгий вийний, лазийний ву. Йиъ танк юхийна, 13 боевой бронированный машен юхийна, йиъ артиллерийский система юхийна. Цхьаъ вертолёт чу даийтина, и вертолёт хи тӀера тухучун тоьхна чу даийтина ду. БПЛА 50 юхийна, чу яийтина, 59 автомобильный техник, цистерна юхийна, цхьаъ спецтехник юхийна. Слава Украине! Слава ЗСУ! Дед Морозу, Санта Клаусу, юхара. Слава Украине! Олуш хезий шуна нохчийн маттахь? Так. Иштта хьал ду дуьйхьна. Шу хӀинца самадовлаза ду моьтту суна Новый год. Новый год к нам идёт бохуш, дац? Я Новый годах самадовлаза далахь а, я сакъер дац, меттах къасталахь а, набарш еш дац, гӀелделла. Та хӀара КГБшник, шара ГРУшник ши кхуза чу а йовлий, даима цхьа комментареш яс. Шу латта де, короче, пожизненно, дац, в комфортабельных условиях. Так, ва алейкум ассалам, Шамиль. И всё будет Ичкерия. Ассаламу алейкум, свободные люди. Зашёл поставить лайк, а также мою поддержку Реалити HRCI. Баркалла, ва алейкум салам, Шамиль. С Новым годом тебя. И всё будет Ичкерия. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Ай, арара муьжги шнуркеш яц, дац. ТӀаьхьара йолуш. Иштта бу кхара бусалба нах, дац. КГБшный бусалба нах. Иштта шайн тайпана бу кхуьш, да. Къаьстина шайн дин ду кхеран, да, бусалба дин шайн, КГБшный дин долуш. Селхана вай стрим йолуш хенахь, Ӏая децане платформа открытого диалога тӀехь стрим йолуша. Цу чохь цхьа хеза хир ду-кх шуна селхана чу ваьлча, ТТ бохуш, цхьа накъост чу ваьлла, цо элира-кх иштта, Сирехь долу хьолахь, иштта цхьа. Шайн надежда ю цара юьйцург, иза церан саг вара, кхин цхьа а шеко яц. Иштта къамел деш, иштта чу а волуш, и позици отстаивать еш верг церан саг вуй. ТӀаккха дийгӀар ду-кх сан цуьнга а, кхечаьрга а, дац, аша дуьйцуш долу сказкаш кхочуш хир долуш дац шуна, шу надежда чу уьш. Что хьал Сирехь санна, Джулиани ву иза, Джалани ву иза, цхьаъ ву иза, Шара ву иза, цхьаъ ву, короче говоря. И санна, Шу хаьккхина чу а дахана дац, ша верг вада а ведда, короче, Кадыров дӀа а ваьккхина. Цигахь Кутаев, Закаев, там, кхин мила ву шу цигахь, охьахаа веш верг. Охьахаавир ву аьлла шу сатийсар аша, но иштта шайн надежда ю шу, но цунах гӀуллакх хир дац. Ткъа селхана цо и масал далича хенахь, ойла йира ас цо аьлла долу хӀуманна, иштта лаьа царна, иштта сатуьйсу цара дац, шайн дагахь дерг ду-кх цара хьахоуьйтуш дерг дац, иштта лаьара шайна дац. Я вон валахь, муха валахь, цу Кадыровх хуже хилахь, иштта, типа, смирись, согласись бохуш. Вай тахана 400 шо герга хан вай тӀом беш долу. Цундела вай цхьаннен цхьа лаарий, вукхун лаарий аьлла, вай ойла, вай дог ойла хуьйцур йолуш дац вай. Хийца йиш яц вай. О дуьненан юкъара низама массарна дина правилаш ду. Да, ницкъ хилча хенахь хьоьга хьайн гӀуллакх атта чекхдаккхало, хьоьгахь ницкъ бацахь, хьо дегӀарш деш латта везаш хуьлу. Ну, и правилаш болх беш ю, гӀо ялахь, муха ялахь, кхинаш яц кху дуьнен чохь. И правилаш. Цу правилаш боху, тахана нохчийчунна къомо демократия, власть народа боху ду, демократия, къомехь ду боху ду Ӏедал. Цунах вай хорш ду иза, вайн лаа дезаш ду иза. ТӀаккха селхана оцу ТТ аьллачу цара цӀе а ца йоккху, юьхь а ца гойту. Иза ю церан особенность дац. ЦӀахь гур буй, цӀахь гучубойр буй бохуш. ФСБ-н кхеран голос царна йогӀуш муьлш бу хуур бу, просто вайна ца довзийта ца гойту цара шайн юьхь а, шайн цӀе а, цундела ца олу цара. Потому что вай, да, вайш цхьаъ, вайш верг хир ма вуй, да, обязательно хьенан мила ву, мичара ву, сразу кхетар ву. Цундела вайна юьхь ца гойту цара. Ну, цара бохург муха ду? Сирехь санна чу а бахана, Жулиани меттана вай шу охьаховшуш, и план ю цара хӀинца кхузахь юьйцург а, йоккхург а. Ну, Сирехь дерг хӀун хьал дара? Сирехь дерг гражданский тӀом бара. Гражданский. Шайна юкъахь беш тӀом бара цара. Ӏедалан дуьхьал адам дара, цу пачхьалкхан адам дара иза. Кхинаш тӀебаханаш добровольцаш бара дуьнен чуьра цара кхайкхам бина шайна гӀо оьшура аьлла. Иштта нисделла ду, цигахь нисделла. Вай совсем кхин хӀума ду. Вай дерг вайна тӀелетта гӀаьскхи мостагӀа ву, иностранный, кхин дин а ду, кхин мотт а бу, кхин культура а ю, кхин конституция ю, кхин законаш ду, ша долу хӀума кхин долу пачхьалкх ю вайна тӀелеттарг. Селхана ТТ аьллачун дуьхьал ойла йина, жоп дала гӀерташ волу со. Цундела цхьаьна догӀуш яц и масал дуй, цуьнан царний догӀуш дац, вай Сирехь дерг, вай дерг. Тем более, оцу цо ша дерий доккху, оцу ТТ бохучо, ша дерий доккху цо, внутри конфликта йолуш гражданский тӀом болуш санна долу хӀуманца нисдеш ву иза. Шаьш цу хӀуманца реза бу уьш, цу хӀуманца шаьш тӀеоза, цу хӀуманца шаьш ду ала, оцу гражданский тӀамца ду ала, уьш реза бу. Уьш реза балахь а, уьш россиянаш бу, потому что Кадыровца Ӏедал къуьйсуш бу уьш. Понимаете, Башар Асадца Ӏедал къуьйсуш берш шайн къомах болу, шайн махках болу, шайн гражданаш, шайн киснахь, шайн Сири паспорташ долу нах бара. Цундела сан ТТ-га, селхана чу веана волу Ӏусманнига, кхечаьрга, Закаевига, Кутаевига, шуьга массаьрга а шайн Ӏедал ма къовса боху, сан бакъо яц шуьца Ӏедал ма къийса баха. Шу шайн гӀаьскхи россиянаш долуш, якутский алмаш дезаш нах ду. Цундела тхан къам Ӏададити, шаьш цу Кадыровца къастаде. Шу Ӏедале даккха гӀерташ ма ду, ну шу муха даккха гӀерташ ду? Шу къам хьалха кхетта, къам цӀарах кхоьссина, цу цӀарах оцу вай къоман декъош тӀехула хьаладовла гӀерташ ду и Кадыров санна цу Ӏедале. Аса шуьга другой кхин предложение ю. Башла, кхин предложение ю сан шуьга. Шаьш шайн дакъошца хьала а детти, шайн чурчера, шайн гергалчера, шайн безачера, церан дакъошца хьала а дотти, иштта довла шу цу Ӏедале, шуна тӀе аьлча Россица. Нагахь санна, Джулианин санна, Сирехь вайна Кутаев, Закаев, Макаев, там, кхин верг тӀехаийр вац бохург, со, ну, и иштта хир дац аьлча, со харц луьйш хир вара, хӀунда аьлча соьгахь ницкъ бац и ца дайта. Цаьргахь и ницкъ бу. Ну, и Америка хила, и Англи хила, И оха дуьнен тӀехь мел йолу пачхьалкх хилахь а, иза бух боцуш, бакъо йоцуш деш хӀума ду цара. Бух а бац церан, бакъо яц церан. Вай къомо бина харжам бу Ичкерия. Иза Дудаевн харжам бац. Иза Идиговн харжам бац. Иза Масхадовн харжам бац. Иза вай къоман харжам бу. Или шу? Цундела оцу къомо бохучунна тӀехь латта дийш ду вай. Оцу къомо вайна лаарг вай къоман лууш дерг хила дийш ду. Ни Ӏедале ван, ни Кадыров дӀа а ваьккхина России составе йита. Или шу? Цундела аша шайн болх а беш, шайн вовшенца къийса а къуьйсуш, вовшен там чу а бухкуш, байа а бойуш, шайн движение а яккхий, шайн Ӏедал хьадаккха, только тхан къам Ӏаддита. Туркошций, гӀаьскхашций, украинцашций барт а бай, тхуна Нохчийчохь тӀом ма баккха. Шу и баккхеш дуй хаьа, Кадыров хӀета-хӀета дӀавоккхур волуш ву. О Западан, Американ и мегаш вац. Америку раком поставим бохуш, къамел дина волу сага Путин дӀавалар, ца валар ца хууш, дӀавоккхур волуш ву. Даже Путинс дӀалур ву и ша дӀа ца ваккхийта, ша чу ца волийта. Путино аьлча система ФСБ юй, КГБ, СССР, цара дӀавоккхур ву иза. Цундела соьга хаьттича, сан мнение ю иза. Соьга хаьттича, туркоший, гӀаьскхаший, украинцаший в рамках борьбы с международным терроризмом аьлла. Цкъа гӀаьскхашна дуьхьал йоккху цара и движение, юха Сирехь мел верг, Сирехь бу оцу Украинехь мел верг чу озо гӀерташ бу, и Сирехь, Украинехь мел берш. Юха Турцехь берш, кху Европехь берш, радикальный элементаш ю аьлла шайна хеташ берш. Уьш чу а озийна цу юкъе, юха ша берш а дӀахьакха план йолуш, ловушка ю иза. Турцица веги, Украиница веги, церан спецслужбаш веги, гӀаьскхий спецслужбаш веги, и дийна вуьсур ву. Независимый маьршнаг вуй ша, боккъала искренне лелаш верг, и дӀавер ву. Суна Турцица веги, гӀаьскхашца веги, украинцашца веги хийро ву, и ваххабист валахь, и радикал валахь, дӀадуьйцуш верг хотя бы, дӀалаца корта цуьнан балахь дуй, дӀалаца хотя бы цхьа жиммал дуьйцуш дерг лаца и валахьа, и сага, иштта сага, и маьрша валахьа, и потенциально вай саг вай, кхетавичарний, объяснить дичарний, бердах а ца вогӀуш, цӀерах а ца вогӀуш, хьажахьа ша берш а хьуна дуьхьал ву хьуна. Хьуна дуьхьал лелош ду хьуна ша дерг аьлла, объяснить дича, кхетарг хилча, и суна юххе ву. Ну, гӀаьскхашца верг-м отдельно ву, гӀаьскхашца верг-м вообще цхьанна а чотахь вац, хӀунда аьлча иза матёрый враг ву. Ну, Турцица веги, Украиница веги. Не просто сотрудничать деш верг шен цхьана гӀуллакхана, а церан офицер, церан и присяга а елла, церан спецслужбаш бохург деш лелаш верг вуьйцу ас. Иштта ду хьал. Иштта ду хьал. ГӀаьскхашций, туркашций, украинцашций тӀом а болабина, Украине тӀом дӀа а берзина, Нохчийчохь сийна цӀера латийта, это мне не интересно. Суна интересно дац. Цундела шаьш дуй, нах ца гулбеш, кегий нах, инкар ца йитабеш, уьш цӀарах кхийса а ца гӀерташ, шаьш тӀемалой ду, тхо чӀогӀа нах ду бохуш Ӏаш ма дуй шу, тхо чӀогӀа нах ду, селхана Ӏусман бохуш верг, стрельбище а вахана, цигара герш а кхуьссуш, къамел деш дуьйцуш ву-кх, йистах ца волу иза, дӀанегӀа а ваьлла, шен паргӀат къамел дина, хьан вай йиш ю цуьнан, къамел деш ву иза, создавать деш ву иза. ТӀам тӀехь дуй, там тӀом беш дуй бохуш. Тхуна интересно дац аша Украинехь беш болу тӀом. Аша нохчийн къомаца шу бала бацахь, шу шайн нохчийн къомаца сагатдеш дацахь. Вообще суна-м дац интересно. Со нохчийн къоман бакъонаш ларъян араваьлла ву, нохчийн къоман бакъонаш йохаеш верг суна интересно вац. Турцин дуьхьа цо йохаяхь, Украинин дуьхьа йохаяхь, гӀаьскхи хӀета-хӀета дуьхьа цо йохаяхь. Иштта хӀума ду. Юха а деха дийцарна бехк ма билла, юха а боху шуна ас шайна, Ӏедал хьадаккха лаахь, Кадыров дӀаваккха лаахь, тхан къам Ӏадда дити. Под религиозным исламским соусом, тхуна сказкаш ца дуьйцуш, чу а дахана, хӀара а дина, важа а дина бохуша, шаьш дӀа а вай де. Шаьш шайн гергара нах, шайн чурнаш, шайн ваша, шайн йиша, шайн бер, йиша ца, суна шайн кӀант, йоӀ бо, кӀант, ваша, кхин верг хьалагшича, хьалагвала, уьш дӀа а вай бе тӀом. Тхо Ӏаддита. тхо Ӏаддита. ДӀа а дахана, тӀом а бина, сийна цӀарах дага а дина, юха исламисташ ду, террористаш ду аьлла, тӀе бомбанаш а тоьхна, Сирехь диннарг дайта гӀерташ ду шу, цу тӀе а балийна цкъа нохчий. А хӀинца шу гӀуккха хир дац. Потому что нохчийн къам кхин Ӏовдал дац, кхин нохчийн къам шуьга лелур дац. Тхо а далаза, Делан къинхетамца далаза дийна ду кху меттиг, и дӀадийца, дӀакхайкхада, довзийта. Ша вега а шайн дуьхьал волийна хаьа суна сайна шу ша вега а. Ну, сан шуна дан хӀума дац. Шу ша вега а хьал ваъ охьахиъна, дакъа охьахевшина нах санна, оцу нохчийн къомах шайна цхьа кусок яккха шу, оцу Кадыровара яьккхинчунах завидовать деш хир ду аша. Кхин цхьа а объяснение яц, цуьнгахь долу ахчий, цуьнгахь йолу властий еш, цуьнга цхьа зависть хир ю шу, тхан яц цуьнга и зависть. Тхан задача дуьненна юкъара масштабно, глобально ойла а йина, тхайн государство дӀа а хӀоттийна, тхайн дуьненахь поддержка а хила, тӀаккха Россия малуш ю, оцу хьола тӀе долу. Оцу хьола тӀе ма яьллинехь, тӀаккха соответствующим международным правом, тӀаккха турпал къонахий буй цига Украинехь берш. Не хаза ца хезаш, эфире ца буьйлуш лелаш берш буй. Уьш берш, кхуза Европера берш, Турцера берш, Нохчийчохь берш, шадерш хьала гулделла, о, тӀаккха тхайн пачхьалкх йийр ю, лар а йийр ю, о, тхайн милици а кхуллур ю, о, тхайн военный а кхуллур бу, о, тхайн спецслужба кхуллур ю, о. Иштта дийр ду оха. Оха шаг за шагом, по закону дийр ду вай. Видите шу? Шу олахь муьлш бу, муьлш бу, со ца кхета ахь, хӀун хоьтту, муха муьлхаш бу? Дела реза хуьлда, Микаэл, хийца и, хӀун яра хьайн и ник, и тӀаьхьара долу дош, всё равно нохчий ду вай, хьан ник еша а неудобно хуьлу. ТӀаккха кху чохь шорта зударий, нах а, бераш а чу ма догӀу, Микаэл. Дела реза хуьлда хьуна поддерживать варна, амма просто просьба ю кхуьга. По какой закону боху Рокко? Муха по какой закону? И хӀун боху ду по какой закону? Так. Давайте комментарияш юьйш вай шу цхьа жиммал. Аса шу кхин ши-кхо стаг дӀаваккха баккхий там бу хьуна ларлолаш, Алибек Хаджи, аса шу ши-кхо стаг дӀаваккха баккхий там бу хьуна ларлолаш. Алибек, иштта чу а ваьлла, иштта ши-кхо стаг дӀабаккха баккхий там бу бохург, иза цхьа провокаци санна хӀума ду. Бала, сан WhatsApp ю вегахь. Хьан связи а валий, соьга хьаала, мила ваийтина, мичара хаьа хьуна. А то иштта чу а ваьлла, я хьо со кхийро гӀерташ ву, иштта движение, иштта, я дезориентация, дезориентировать дан гӀерташ ву. Цундела иштта ца волуш, лички чу а валий, хьажа хӀара ду, важа ду аьлла, хьааьлча, нийса хир ду. А вуьшта нийса ма дац, хьан дӀаваккха бохуш боху, хӀунда аьлча шу дӀадаккха бохуш. ДӀабаккха гӀерташ вуй хууш ма дуй, чӀогӀа дукха, дукха, дукха чӀогӀа. Кхуза Европера а бу, разный цхьацца кечбина а бу, цӀера мелла а хало ду. ТӀаккха кхин бахьанца дуй, ниш цхьа хӀуманна тӀехула, цхьа кхин бахьана хьовзийна, сан сий тӀе кхойдинийра, я соьга цхьа аьллийра аьлла, иштта цхьа шайн цхьа торпеда использовать дина, дӀа чу яхийта. Кечлуш буй, и дан гӀерташ буй, хууш ду вайна. По какой закону будут жить и создавать всё, боху Рокко. Рок, по какому закону ала гӀерта хир ву? Вай нохчий ду, вай нохчашна мегаш долу низам дуй, вай даьккхина долуш ду вай, вай конституци ю, вай Ӏадаташ ду, вай дин ду, вай нохчийн, вайна мегаш агӀо дийр ду-кх вай законаш. Закон вай хила ма-деззара, дуьненца, нахаца лелош йийш йолу юкъаметтиг лелош, цаьрца лелийр ду вай закон, чохь леладеш дерг чохь лелийр ду вай. Вайна хетачу агӀо дийр ду-кх, вай нохчий хир бу-кх цигахь берш. Нохчий президент хир ву вай, нохчий парламент хир ю вай, нохчий полици, спецслужбаш нохчий хир ю вай. ТӀаккха хьо, со реза ма ца хиллинехь цхьана статьян, цхьана законан цара арадаьккхина долу. Вай шиъ маьрша ара а ваьлла, митинге ара а ваьлла, дӀаяккхал и закон. ала йиш хир ю вай. Нагахь санна цара и закон дӀадохуш дацахь, вайшинна сторонникаш гул а бина, вайшиннах цхьаъ депутат вахийтина цу парламент чу. Цу парламент чохь добиться дийр ду-кх вай и закон отменить дайта я хийцийта. Вай законца дехар ду-кх вай. Нохчийчу муха хӀоттар ду, по какой закон дехар ду вай? Нохчий законца вехар ву-кх, кхин муха вехар ву нохчий? ХӀара ша долу диний ший-ший законца дехаш ду-кх. ТӀаккха вай а вай законца дехар ду. Но дукха, в общем, цхьаъ ду массеран а закон. Кхетий? Бакъонаш а, адамаш а, ну, цхьацца йолу пачхьалкх ша кӀезиг ю и бакъонаш. Ну, вай а алсам бакъонаш хир ю-кх. Вай маьрша нохчий ду, вай цкъа а лай ца хилла, вай цкъа а элий ца хилла. Баркалла, Дала сагӀа йойла шу подаркаш яйга. Ва алейкум ассалам, Лен, марша вогӀийла. Шу баха ахь нохчий баа гӀерташ. Нохчий баа гӀерташ берш буьйцу я? Нохчий баа гӀерташ бу-кх, ша берш а нохчий чоьтах, короче, цхьа результаташ ян гӀерташ бу-кх. Иштта бу-кх ас буьйцурш. Нохчий чоьтах, нохчий цӀарах кхосса гӀерташ бу-кх ас буьйцурш. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам. Так, YouTube чохь юьйшур вай комментареш. Ва алейкум ассалам, Вольник, марша вогӀийла. Дела реза хуьлда, эфир беркате хуьлда. Ва алейкум салам, Бамот, марша вогӀийла. Аса есть человек 10, маттаза къамелаш дан и нана сий тӀе кхийча, я думаю, их курируют спецом. Конечно, не гуру политик, но скажу твёрдо, ты большой молодец, ни разу оьгӀаз къамел ца деа, уважаю, брат. Иттам вац суна уьш, итт хила ца Ӏа уьш, уьш йоккха фабрика троллей ю иза. Иза цхьана саго бӀе а лелийр ю уьш. Например, иза искусственный интеллект ю, цуьнан царна 100 аккаунт лело цхьана саге, например, запустить дича. ХӀинца ChatGPT ю-кх, ахь чу а ваьлла, цуьнца хьайн адамица санна къамел до-кх. ХӀинца, например, ChatGPT-га олу-кх ас, давай хьо сан учитель немецкого языка йо, ахь суна немцу мотт Ӏамбайойла. Со балхахь волуш, лерга наушник йоллий. Цуьнца къамел деш, цо хьан олу, ас дӀа олу, иштта цхьа, ну, дика-м ца хуьлу иза всё равно, учитель волуш санна, иштта къамел дала. Иштта язло и комментареш кху чохь. Иштта язъеш шайн беш, болх бу цара беш. ТӀаккха цара кху тӀехь вайна и нападкаш яра, иза чӀогӀа дика ду, вайна гар, шуна а га, ца хууш верг, ца кхеташ верг, вай хӀара-м хӀун ду олий цхьа отторжение хила мега, а по большому счёту иза чӀогӀа дика ду цара, иштта шаьш гучубахар, гайтар а дац. Ва алейкум ассалам, нохчи Панкиси. Амин, Абарг, амин. АллахӀ хӀаллаквойла боху Абаргца вайн къам хӀаллакдан гӀерташ. Амин, я АллахӀ, амин. Амин, я АллахӀ. Так, ва алейкум салам, Мурат. Аса русские провели для этого псевдореферендум в Чечне в 2003 году, чтобы сказать, что чеченцы за состав России. Да, конечно. Ну, тӀаккха Крым ма хила еза за состав России. ХӀунда дуьйцу кхара Крым тӀаккха украинский ю? ДӀаяла еза кхин тӀаккха Российна, Донецк, Луганск, Запорожье, масана ма йина. Причём, хьуна бакъдерг деза шуна, ма-дарра дийцча дац, до того харц дуьне ду хӀара, до того несправедливый дуьне ду хӀара. Бакъдерг дийцча, церан референдум ца йира цхьаммо признать. Надо справедливости сказать, окху тхан Германино ца йира 2003 году йина йолу референдум признать. Не потому, что вай часть России кхарна ца хета, хета аьлла, формально иштта оформить дина Ӏаш буш. А потому что до того дукха нарушенеш яра цигахь. Есть правовая сторона, есть процессуальная сторона, да, фактическая сторона, есть процессуальная сторона. Вот и процесс яра цигахь нарушенный. Видишь, что? Процесс яра цигахь нарушенный. ХӀунда аьлча голосовать деш берш референдумехь баьхнарш российский оккупационный арми яра. Нарушенеш яра, вброс яра, шадерг а дара. Ну и цундела признать ца йира референдум. И кхузахь кхечанхьа ерш, Крымехь, Луганскехь ерш, иштта хила езаш ю-кх. Дика ву, Далла бу хастам, нохчо Панкиси, Далла бу хастам, дика ву со. Вы мусульманин или кто, бо? Я твой отец, ты что, не помнишь меня, что ли? Ты маленький был, когда мы расстались. Да, да, так получилось. Спроси свою маму, она меня вспомнит, хорошо? Так, пойдёмте дальше. Совершенно верно, и к этому всё идёт. Да, вольник. Тахана кеч хазавелла бу. А тахана вайн денна Новый год ма ду. Новый год. А жима шу самукъадаккха. Шу самукъадаккха. ХьалтоьгӀийра кхо сара. Иштта а хуьлу шуна, очкеш кху долу зуьйга. Ну ладно, 200 гуш ца ваьлча, интересно ца ваьлча. Хьан цӀацӀамаш хьал муха ду, Ӏалдахьийчарна? Дика вина цара йина и программа. Так, да. Так, ладно. А вай я дальше творю. А, 200 евро дӀа ма даьккхина, соьга хӀинца дӀадала дац, дӀадала дезаш ву со, бакъдерг дийцича, хӀинца 200 евро хьан налог хир ду-кх аса, дац. 200 евро проиграть ди Путин, хӀинца до 20 января замочить доц, а 100 евро выиграть юха догӀу суна, а хӀинца 200 евро хьокхийча бу. На ровном месте. Представь, да? На ровном месте 200 евро. Суна ца моьттура цара иза, иштта витар ву бохуш, да? Иштта ма накъа. Мекх дӀадаьлча деза. Мекх дӀадаьлча, тӀаккха хаза хир дац. Мекх хаза дуй. Так, ажа бананчик, и мои дукха оскорбленияш ма дуй. Ас просто биштая вогӀуьйту шен ден мери кхучура. Биштое вор, мир вор. Чу вен. Дед Морозы без усов недовольны, что ты Дед Мороз с усами. А, Дед Мороз дер бацар уьш. Дед Мороз недовольнанаш. Недовольнанаш шена тӀе веза. Ас цуьнан маж юй, цу мекъаш дӀа хӀунда даьшший, ма ца бохуй цуьнга. Цундела Ӏа тӀе веза ша волчу натурлех. Чуьечу муьжгашна конкретно тахана Новый годан поздравить бина, подаркаш дӀаяйтина Санта-Клаусу, дац. Миччу тоьхна ца го суна бари. Мощно умею иза. Машалла, машалла, Шишан. Короче, Россиян чу еччух. Так. И олуш, обарг юха олуш, юха олуш. Нохчийчохь, обаргас боху соьга, Нохчийчохь тӀом ца беш, хьаяккхалур юй аьлла хетий хьуна боху. Обарг, суна ца хаьа, суна ца хаьа, и хьаяккхалур ю яц Нохчийчохь, тӀом ца беш хьаяккхалур ю я. Нохчийчохь тӀом ца беш хьаяккхалур ю иза, я Нохчийчохь ца беш яккхалур ю, суна ца хаьа, беш, ца беш. Я не знаю. Но суна цхьа хӀума хаьа, хӀинца гӀаьскхашна лаьийна хаьа суна, цу чохь и тӀом баккха. И первый ду. Давно кечъеш хьабохуш а бу иза. Прямо иштта подводить деш ду. Ас масийттаза цхьа пример ялийра хьалха, цхьа берзалошна охота еш хенахь, цӀий байракхаш уллий, идёт охота на волков бохуш, Высоцкий чу лохуш цхьа йиш яра. Аца байракхаш царна шайн охотникаш гулбеллачерг дӀа а буьгий, дӀа а юьгий и берзалой. Полностью стая юй, полностью шайша тӀе тоьпаш ду, хьаьлла ял уьш, дегӀа ца йовлу уьш, дийя, сийя. ТӀаккха цу тӀе вай дуьгуш дуй суна гуш дарий. Во-первых. Во-вторых, вайгахь ницкъ боций суна гуш ду. Цигахь гулвелла волу, Украинехь гулбелларш, там Сирехь гулбелларш, даже вовшах тоьхча, ницкъ кӀезиг бу. Вай дуьххьара тӀом болуш хенахь, вай дин къам дара, берта а долуш, вайн юкъе агентурно питана даза а долуш, вай толам баьккхара. Второй раз вай тӀом болуш хенахь, шолгӀа тӀом вай болуш хенахь, дукха герзга а дара вайгахь, дукха буьйнахь герз долу нах бара уьш, мотивация разная яра бакъдерг дийцича, и мотивация чӀогӀа слабая яра цхьацца болчеран, дуй. Дукха кӀентий дӀа а кхийлара, бакъдерг дийцича, леташ берш, лоьмаш санна лета а лийтара, оццул халонаш йолу годами чекхбевллара, но оццул ницкъ болушехь а толам ца хилара. ХӀунда ца хилара? Вайна юкъера барт богӀийна бара, дуьненна юкъара поддержка яцара. ХӀинца а вайна юкъера барт юкъера богӀийна бу, в 1000 раз аьлла, может быть, в 100 раз по людям. Вайгахь положение гӀо а ю, вооруженица, ну, вооружение цхьа жима лур ю, цхьацца болчара дац елча. Ну и всё, на этом заканчивается. Цундела суна иза авантюр хета. Авантюр хетар суна, суна хӀун хетий? Суна вай кху арахь волу независимый маьрша къонах вуй, буьйнахь герз латтадеш волу. Иза нейтрализовать ван везаш ву. Кхетий шу? Нейтрализовать ван везаш ву. Цара, царна. И задача ю церан. Ну, кхузахь дукха бу, на самом деле, хӀора дийнахь депаш а бу. Депаш бохург хӀун ду, молодёжь хьалакхуьуш ю, планаш вай чӀагӀлуш ду. И сейчас Сири вай дӀадигар санна, чӀогӀа-чӀогӀа выгодно ду царна иза. Иза го суна. Иза го суна. ТӀаккха Западо, Европано поддержать деш дац вай. Вай Нохчийчохь долуш хенахь, вай президент вара, вай парламент яра, вай арми яра, вай спецслужбаш яра, вай полици яра, да, са Ӏедал дара-кх вай, добровольцаш бара, кхин а дара. МостагӀа чу вогӀуш вара, цунах ца леттача ца довлара вай. По идее, им ца леттача а довлара вай. Хийла пачхьалкха шена чу вогӀуш верг сдаться а дина, лата а ца леттача, Ӏад а Ӏийна, главная идея Ӏедалли, идейный нах буй, хьалха буй, уьш бисчахьний, через 50 лет Литва, Эстония, ну, Эстония, Латвия, ну, Литва, ну, динага и ду. 50 шарахь хьийжана уьш правительство. Шиъ правительство йолуш тоже, неразбериха йолуш там разные. Ши правительством цхьаъ бен ца хилла церан, ну, вражеский, короче, агентура, ну, шиъ ю бохуш лелош хӀума хилла церан цигахь. В итоге они этого дождались. 50 шара ас хьийзаш ца боху, ас 3 шо боху максимум, максимум 4 шо. Всё, кхин ас ца боху хьежа, хӀара Трампи президентский выбораш йолчу. Цул тӀаьхьа ас шуьга тӀом бе ма гӀо эр дац. Со вообще вистхир вац, ас сайн канал дӀакъовлар ду, шу илла-билла шу цига доьлхуш хилахь. Но хӀинца суна гуш дерг йоккха провокаци, авантюри хета суна, вайн дуьхьал еш. Цунах ма ловза боху ас по их правилам. Турциной, Россиной, Украинаной цхьаьна деш ду аьлла хета суна уьш. Кхетий шу? Вот что и го-кх суна. В рамках, ас объяснить до шуна, уьш цхьаьна хӀунда бу, в рамках борьбы с международным исламским терроризмом. Кхетий шу? Кхетий шу? Уьш бу, уьш. Кадыров в рамках борьбы с международным, ГРУ, ФСБ ю в рамках борьбы с международным терроризмом нохчийн къам хӀаллакдеш. ХӀорш а тӀекхетар бу тӀаккха, иштта дӀадода. Цундела хета-кх суна, хӀара йоккха провокаци хета. Кхета со, Оварг, со хьуна просто объяснять деш, сайн хетарг бохуш ву шуна со. Может быть, со нийса ца хила йиш ю шуна, нохчий. Ас суна шадерг хаий, со нийса вуй ца боху ас. Ас сайн ойла юьйцу ас. ТӀаккха сайн ойла хилча, ас дуьйцан дерг и бен дац кху чохь. И всё. Цундела, может, я не прав. Но со нийса вацахь, тахана сол опытный волуш, сол масийтта шо воккха а волуш волу, Аядес вай президиумно единым голосом деш долу къамел и ду. ТӀаккха суна со независимый вуй хаьа, со маьрша саг вуй хаьа суна. Суна нохчашна уггар диканиг хуьлийла лаьа суна. Провокаци ца еш, тешнабехк ца еш, ямарт ца хуьлуш, дикачу агӀор хӀара вай с минимальными потерями. На грани выживания ма ду вай, вай даккхий къамелаш даргӀама, вай гӀо хьал ду шуна. Эц Украинехь цхьа жима тӀемалой вовшахкхетта, йоккха тоба яц. Цу юкъахь дукха вопрос ду, оцу группашна юкъахь, например. Ну, уьш дукха а бац, хила безачаьрга хьаьжча а, болчаьрга хьаьжча а. Цундела вайна хан а еза, ницкъ а беза, и дуьненна признание еза. Цул цига дӀа а дахана, тӀемаш беш, ладно, дуьххьара Ӏийса Мунаев боьлхуш хенахь хьал цу агӀор хьабохуш, гӀазкхаш чу кхуьйсуш Кадыровар бара, ткъа царна дуьхьал дӀа а бахана, дӀахӀиттина Ӏийса Мунаев, цуьнан накъостий бара. Всё, и самый важный миссия яра. Кхетий шу, и самый важный миссия яра. Кхин цигахь цхьа кхин миссия я уьш, да, тӀемаш дальше дӀабоьлхуш бу. Но и главный миссия кхочушйина. Всё, что вай уже кадыровцаш ду а ца бохуш, свободный нохчий бу. Кхин хӀума а оьшуш дац цигахь. Кхетий шу? Вайна ду оьшург, вайна. Кхетий шу? Вай, вай, мы. Вай ма ду, ойла еш. Иштта хӀума ду-кх, соьга хаьаш. ТӀаккха хьан хаттаран юха тӀевогӀуш обарг. Вай кху дуьненна юкъахь, вай Европехь ду-кх вай безопасности, относительной безопасности. Кхузахь ша ерг ГРУ, ФСБ ю лелаш, кху Европехь. Мичахь бу нохчий, турпал, къонахой, мичахь бу, раз, раз аьлла дӀахӀиттина. Кхузахь разный, разный, разный хьан гучубуьйлуш берш. Хьал цхьанна леттий, батт юхийний аьлча, вовшах а кхийтий дӀабоьлху. Окхаьна хӀун до вай, ваша ма бу кхузахь лелаш. Открыто лелаш ма бу. Открыто Украине дӀа а боьлхуш, Украинера хьа а бохуш, кхузахь лелаш, цигахь лелаш, шайна ма-тов лелаш ма бу, массанхьа а. Шортта буьйла а белла. Цундела цкъа вайна юкъа рядаш юкъе, надо сперва свои ряды почистить. ГӀарчӀ ряд дӀахӀотто еза, цхьа низам хила деза, цхьа дисциплина йолуша дӀахӀитта деза. Потом уже мы идём, уже возвращаемся. Потому что оцу 99-й годе вайгахь болу ницкъ тӀедаккха, вайна дукха а ницкъ кхин хан а еза, кхин дукха хӀума а оьшу вайна. Иштта го-кх суна дара. Оцу тӀаккха дуьйцура-кх вай. А хӀинца шина-кхаа шарахь, деа шарахь вай собар дахь, может, оцу шарахь дӀадерза мегаш ду, Дала мукъалахь, оцу шарна сатуьйсуш ву Трампо, сийна цӀе а елла, огонь чуьра чу тоьхна, тоьхна, тоьхна шайн демире дӀабахийта. План йолуш санна сатуьйсуш ву-кх со, ю яц, суна ца хаьа, хуьйла дац суна цаьргахь йолу планаш. ТӀаккха уьш гӀелбеллачу хенахь, вай кхузахь гӀарчӀа чӀагӀделлачу хенахь, самое главное, вай ридаш цӀанйинчул тӀаьхьа. Вайна юкъахь цхьа а гӀаьскхи агент а воцуш, вай цӀенна гӀарчӀа вай дӀахӀиттича, тӀаккха вай цӀа а дахана, вай милици дӀа а хӀоттина, вай просто кхайкха а кхайкхина, ара а довлий, кегий нах буй, кӀенташка, хьан ара гӀовтта, вайна милици еза. Вайн президентский, парламентский выбораш харжале кхаа баттана срок ю, за это время милици дӀахӀотта еза аьлла. Вай милиционераш, вай хьаькамаш дӀа а хӀиттабина, милиционераш хьала а гулбина. Ша волу милиционер цӀа а вахийтина, вег, хӀинца гӀаьскхи милиционер цӀа а вахийтина, молодёжь хьала а гулйина. Я иза точечный операцеш йийр ю. Хьалагулйина милиционераш йийр яц, кхузахь кечъян а бина Украинехь болу тӀемалош, профессионалаш, специсташ, цара кечъян йийр ю. Дронаш хир ю, кхин герз хир ду, кхин возможность хир ду. Дуьнено вай признать дечу хенахь, вай дуьнено вайна гӀо деш хилчу хенахь, на политическом, на юридическом уровне. ТӀаккха вай герз цаьрга деха, требовать дан бакъо хир ю вай. Цаьрца цхьа барт а болуш, оха шуна гӀо дийр ду, оха тхуна гӀо дийр ду. А так мы как инструмент. Чу а дан, вуьшта-вуьшта аьлла, ша волу кху арахь волу цхьаъ бен вацахь, и маьршнаг вуй, даже цуьнан и взглядаш, ну, цхьа яри отмороженчун, бакъдерг дийцича, сан дан хӀума дац, суна, бакъдерг дийцича, цхьа яри отмороженнаг сайн личной жизни суна гина а вац. Оху чохь иштта цхьа хьерабойла комментареш язъеш нах хуьлу. Ну, цхьа полный отмороженный, дӀадуьйцург хӀун ду а ца хууш, дӀабуьйцуш болу мотт ца хууш, саг суна гина вац, бакъдерг дийцича. Ву оьгӀаз бахана, гӀаьскхашна дуьхьал болуш, массо а керст нахана оьгӀаз бахана а дац берш ву, хир бу. Но дӀадийцича шайна, объяснить дича, кхетар воцуш, жизни сайна ца гина боху ас, бац ца боху ас уьш, сайна ца гина боху ас. Цундела и цхьаъ бен вацахь, иштта радикальный ву, отмороженный воцуш, и цхьаъ бен лар тӀехь волуш, и шен взглядаш йолуш хилча, иза дийна висара суна, например, цул доккхий дезий хӀума дац. Цунна со бӀаьрг хьаваца ца веза, цунна со мостагӀа хета, потому что суна хаьа, потенциально и со вег вуй, и вег со вуй, потенциально. Просто у нас расходятся взгляды. А эцалуш вац и, гӀаьскхашна тӀе болх беш вац и, шен къоман шен взглядашца ойла еш хьан вогӀуш а ву иза. Вот и ву-кх, сан брат а ву иза, сан ша вег а ву иза. Уьш вытянуть бина, вай чу хӀаллакдан гӀерташ бу. А суна, например, и тӀам тӀе а ца вуьйцуш, иштта саг кхузахь а висина, цо шен бераш кхиийдина, цо шен вешин бераш кхиийдина, цу берийн накъостий а кхиббина. Царна опыт юьйцуш, царна дӀа а дуьйцуш, долу хьал а довзуьйтуш. Цу иштта и дийна висча, суна цул доккха совгӀат дац цо деш. Айди шу, вытянуть вина чу а вигина, хӀара чӀогӀа саг ву аьлла, цунна гондахь хир ма вуй цхьа 50 агент. И чӀогӀа саг ву бохуш дац, и айвийр волуш, дуьйцур долуш. И его затянут. Всё. ТӀаккха цу Нохчийчохь бу вай тоже, иштта вайца дог-ойла йолуш, сагатдеш, дог лаша, любой метте хьалаелхар болуша. Их тоже нужно сохранить. Уьш дийна биса безаш бу. Уьш байинчул тӀаьхьа, хӀаллакбинчул тӀаьхьа вай къомах кхин хӀума дуьсур дац. Кху арара и тӀемалой, на со вуьсур ву, со Ӏаядехь хир ву, хабарш дуьйцуш. Действеш я, тӀом бан, хӀума дӀанисдан, и хӀума организовать дан, и тӀемалой командирш, и дӀахӀиттабан, и шадерг хаа, нах ма безий специалисташ. Ас кхетам язйир ду ас. Долу хӀума анализ йина, чётко охьадуьллур ду ас. Но хӀоранна шен-шен возможносташ, корматаллаш ма юй. Цундела вай дийна диса дезаш ду. Нужно победить, а не просто ради участия принять участие в этом. Нет, толам баккха беза. Толам баккха беза. Оцунах кхийра, цундела дуьйцуш ду ас кхуза охьахиъна. Со я кхин болх боцуш, я некъ боцуш, я дан хӀума доцуш Ӏаш вац. Годами кхуза охьахиъна дуьйцуш Ӏаш. Чтобы мы поняли. Или что, предупреждён, вооружён. Иштта, ну, кхин хӀума дац. Так. Хьалха санна берш гӀовтта хир бу аьлла ца хета суна. Хепе безде, гӀовттар бац хӀинца, например, охьахиъна, цхьа и ву, цхьа деятель. Алмаш еш верг Якутске. Цо боху охьахиъна, цхьа хӀун, он цхьа явно комплимент еш ву и. Оцу Ажиев бохуш верг ву-кх, накъост. Цунна явно комплименташ еш ву иза. ТӀаккха суна гарехьа, он им манипулировать хочет. Цунна там беш ву иза, цунна, ша величайший человек бохуш, цхьа къамелаш до цо. Цхьа ша вега цунна тӀаьхьахӀуттур, ша йолу молодёжь хьалагӀоттар ю боху цо. ГӀоттар яц, боху ас. ГӀоттар ю церан агентура для массовок. А тӀемаш беш тӀера меженаш кхиссана дӀаэгӀийта волаеллачу хенахь, уьш шаберш шайн цӀа гӀур бу, араваьлла волу пхи-ялх, итт саг вуьсур ву. Вайн шадерг гина хӀумаш ду хӀорш. Хиндий шу, уьш а цуьнан гергара нах хир бу. Юххе дӀабовла уже йиш йоцуш, юххе хӀиттинарш. Хиндий шу? Цундела они планируют, дийца ма дуьйцу хӀинца, мел ву Кавказе хӀинца шайн статистика ялеш, 100 тысяч молодёжь ю цигахь, вайн мел уьш герз Турцино хуьлуьйтур ду, Украинано хуьлуьйтур ду, Американо хуьлуьйтур ду, я не знаю, кхин хуьлуьйтур ду цигахь, там, инопланетянаш хуьлуьйтур ду аьлла. КорзагӀ боху, меттах боху, всё, хьалагӀовттар бу вай олий. ТӀаккха хӀинца, например, любой командирига олу, и ма хир вуй, и ма вуй доверенный, и ву цундела вийш ву иза. И вацара, шаьш дӀа а бахана, шайн командираш хьала а баьхна, цара адам гӀаттийр ма дарий, а адам гӀоттар дац. Адама только ша тешачунна тӀехь бен гӀоттар дац, молодёжь. Тешаш верг Муслим ву цигахь хӀинца, например, не запятнавший себя, шен цӀена хьавогӀуш, Муслим Чеберлоевский ву вайна хьагуш верг цигахь. Главный, один из, цхьа а вац иза. Кхин а бу цигахь. ТӀаккха, ну вот под него там будут говорить, хьалагӀатта веза, хьалагӀатта веза, туда-сюда. И, ну, он, например, боху ас, масалан, например, 100 тысяч хир, он там прикидывает, ну ладно, 100 ца ваха, 10 эзар гӀоттар вуй, потому что 100 тысяч молодёжь ю бохуш хилча, 100 тысяч, 200, 500 тысяч хир ма ю молодёжь, дина Кавказе дӀалаьрча. Да, ну ладно, цхьа 10% гӀоттар вуй, ну ладно, цхьа 10 тысяч саг хир ву-кх цигахь, 100 тысяч тӀера 10%. Ну ладно, 5% гӀаттахь, 5000 ву вай, Комсомольскехь долуш, кхечанхьа долуш, кхечанхьа долуш, оццул адам а дацара, 5000 саг. Вайн оццул герз, 100 тысячан герз хир ду Американо, НАТО-но, Турцино, Украино, хьалур ду бохуш, хабарш иштта дуьйцур ма дуй цаьрга. Всё, пока дӀакхаччалц. ДӀакхаьчча, ша долу сурт хийцалур ду. Иштта го суна хӀара картина. Вай шуна? Иштта го. ТӀаккха гӀовттар бу юххенаша, тешаша, гергалнаша, там, цхьаберш, кхиберш, там, связехь берш, может, иштта гӀоттар ву. Бух ца хилча юридически. Цхьанний цхьаннан вайн хьалха ответственность ца хилча, дин, къам, пачхьалкх, Дудаев, ша дерг вай долуш хенахь, оццул вайн тӀехь харц вийна, хӀара дуьне, цу дуьнено гӀо а деш. Сирехь хьовсал, ас тоьшалла до кху Сирехь, со кху Европе хьавеанчу хенахь, и нах цига дӀаоьхуьйтучу хенахь, Европано пӀелг-пӀелга оццул хӀума ца дира-кх цигахь. Уьш ма бахийта цига, совцабе хӀара, тхан гражданаш бу хӀара, кхеран гражданаш бара уьш дӀаоьхуш берш. Радикальный бу бохуш, представлять бина бара. И дӀабохуш, хӀорш хазахеташ Ӏаш бара. Иштта хазахетар ду кхузара, хӀинца а юха а ара а бойла, чу ма бахана. ТӀаккха и оппозици поддерживать еш яра шуна. Франция яра шуна, Германия яра шуна. В итоге юха ша вега ислам, ИГИЛ, исламист, каратист, де букъ ша дерг аьлла. Цигахь хилла гира-кх вайна. Всех начали бомбить, уже всё, наших нету здесь. Все ИГИЛ, МИГИЛ аьлла, Аль-Каида, Маль-Каида аьлла, цу тӀе далира. Цундела и хӀума дайта вай йиш яц. И хӀума дайта вай йиш яц. Селхана чу ваьллачо боху, иштта Ӏедал хуьйцур ду, иштта лаьара царна и хуьйцийла хьал, Сирехь санна. Хахкабеллачу а бахана, короче, Асад вада а вета, Кадыров дӀадехьа а ваьккхина, всё, дӀаелла, туда-сюда, оха, иштта царна лаьара иза. Потому что уьш шаьш Ӏедале богӀур болуш. Кхийтий шу? Уьш шаьш Ӏедале богӀур болуш. Нохчийн къоман хӀун пайда хуьлу цунах? 30 шарахь тӀом бина, сийна цӀера къам дага а дина, юха уже добровольно нохчийн къам Ӏедал гӀаьскхашна кӀел дола боху. Или как бы кӀел ца догӀуш, ну, как будто независимый долуш, ну, гӀаьскхи ша йолу ГРУ, МРУ, ФСБ, церан белхалой агентура хир ю. По периметру или внутри эскарш хир ду. И как бы получится, что вот твоя часть России дацахь, ну, как бы, как будто часть России или там управляются из России, исламское государство ю аьлла, дӀа а хӀоттийна, дош мел аьлларг. Аха, хьо бусалбачу нахана дуьхьал ву, хьан кортахь бу, тӀе кхоьссина дӀабохуьйтур, кортош дӀа а йохуьйтур ду. Дуьненна дӀагойтур ду иза. Видеош йохуш. ДагадогӀий шуна? Демократическим путём хаьржина волу Масхадов волуш хенахь вай площадь тӀехь расстреливать бина. ДагадогӀий шуна? Вот это ещё хуже хир ду шуна иза. Потому что цхьа а хаьржина президент вац, цхьа а хаьржина демократическим путём цхьа а саг вац. Просто чу а баьхкина, кортош муьлш хьабогӀу а ца хууш. Цхьаммо кортош догӀур ду, оцара даьгӀа, окхара даьгӀа бохуш, и а тоьттуш дуй. А доказывай потом, что ты не верблюд. Иштта хир ду. Цундела вай хӀун боху, вай президиумо боху, вай Ӏедало боху иза. Дац, ай, сомнение ю иза. Вай сатоха деза боху. 3-4 года хьовса, наблюдать дан деза. Не инструмент ма хила боху. Шен инструмент хила лууш верг вуй, вперёд! Вай цхьаммаг сеца ца боху. ДӀа чу эккха. Только вай къам Ӏаддита боху. И всё. Кхин цхьа а хӀума ца боху. Аслан, как насчёт тех, кто нас позорит в TikTok, боху Русланс. Руслан, со позорить там ца во цара. Шаьш позорить бо-кх цара. Нас позорит олуш, и цхьа раскручивать деш. Ну, ю уьш, конечно же, вайн цкъа гина хӀумаш дац уьш, нохчий ву ша бохуш, нохчий ю ша бохуш. Къамелаш дина хӀумаш дац там. Ну, уггар а цхьа пайда боцу хӀумаш дац. Охьахиъна, юха цул тӀаьхьа шаьш цхьа хӀумаш дуьйцу бохуш. Ну, со позорить ца во цара, нохчийн къам позорить ца до цара. Шаьш до-кх цара позорить. Шаьш. Иштта вай хӀума нохчийн Ӏедалехь вай нисделлачу хенахь, вай я церан цӀерачаьрга дӀа а бахана дӀаала дезаш ду. Всё, цу меттехь, всё, вайна тӀера декхар тӀера долуш ду. Вайна тӀе даьа эхь дац, вайна тӀе даьа цхьа хӀума а дац цаьргара. Нохчийн мотт а буьйцуш, нохчий а боцуш нах бу вайна юкъахь. ТӀаккха дуккха а и нохчийн мотт буьйца а буьйцуш, нохчий а боцуш, и буьйхаллаш лелош берш, цаьрга а хьожий кегий нах, мехкарий, кегий нах, кхана а мегаш хила, суна а мега олий, цхьацца нохчий а вер ву цу юкъе. Шен, но, ну, хӀун дийр ду? Иштта юкъара жизнь дац. Так что вайна хьакъ дала хӀума дац шуна иза. Дика-м хир дара цхьанна юкъе цкъа гӀарчӀ аттайча, гӀарчӀ аьлла дӀайича боху я? АтӀийча. Юкъа ца гӀерташ, АтӀийча. Цхьанна юкъе ца гӀерташ. Мила вара теша, юкъа ца гӀерташ АтӀийча? Если всё так плохо и нет перспектив, зачем вы тут? Вайн и Горский республика стен оьшуш ю? Почему мы не имеем права на своё государство? Зумсо Ламро. Вайна-м ца оьшу Горский республика. Вайна, хӀара стрим шен волавелча дуьйна дац сан хила болу тидам хӀун бу? Цара соьца лелийна долу хӀума. И вайн юкъе граница яйа, хьо гӀаскхашца ваьлларг, гӀаскхашца валаза верг. Уьш царна юкъера доза дайа. Гергал вуй, шича вуй, ну ладно, хьо гӀаскхашца ву, со гӀаскхашца вац, ну цхьанна вай ду, бохуш долу хӀума, дукха лелийна цара суна, кхечарна а лелийна хир ду царна. Иштта вай Горский республика ю бохуша, вай Ичкери дӀаяккха деш къамелаш ду. КхидӀа шу цхьа Горский республики, юха цхьа Имарат Кавкази, юха цхьа кхин важий бохуша вайна чу етташ разный, разный, чтобы мы отказались, вайнаг дӀаяккха йиш яц церан, къомо йина хаьржина иза. Цундела и охьаяьлла йиш ю церан на уровне, иштта разный юкъе симулякр шина, йийца а йийцина, хьо запутать во вай тиларча дахийта, вай галдаха. ТӀаккха вай хӀун разница ю Ичкерин юкъехь я Горский республика? Горский республика 100 шо хьалха хилла ю. Ас а дӀа олуш ю церан разница. 100 шо хьалха хилла ю. Бух болуш, законно йина хилла ю иза ша болчара. Цу хенахь долу, цхьацца йолу государствош гӀо а деш хилла ю иза. Цул тӀаьхьа, шолгӀа дуьххьара юкъара, дуьненан юкъара тӀом дӀабаьллачу хенахь, Лига наций кхоллуш хенахь, цунах йина яра иза, под неё цу хенахь юкъадалур ду вай аьлла. Шайн план хилла. Кхин государство ца хилара цунах, цхьана шарахь, шина шарахь латта а лаьттана, ДӀаелира иза, дац, дӀаелира. ТӀаккха шолгӀа тӀом белира. ШолгӀа тӀом ма баьллинехьа, новый мировой порядок дӀахӀоьттира. ООН кхоллира. Лига наций дӀа а яьккхина, хӀунда аьлча Лига наций кхуллуш хенахь, дуьххьара дуьненан юкъара тӀом баьллачу хенахь, кхин тӀом ца балийта аьлла, ша йолу пачхьалкх цхьана чуьйна чу хьала а гулйина, цу чохь къастийр ду вай, мирным политическим путём аьлла, иштта кхоьллинера Лига наций. Второй тӀом, шолгӀа дуьненан юкъара тӀом белира. ТӀаккха баьллачу Лига наций шена тӀедиллина долу декхарш кхочуш ца дина, цундела кхиниг кхолла еза аьлла, кхин а расширить еш, кхин а усложнить еш, шайна юкъахула дуьне декъа а доькъуш, второй дуьненан юкъара, шолгӀа дуьненан юкъара тӀом дӀабирзинчул тӀаьхьа. ДӀаберзале уже Сталину, Рузвельту, Черчиллю, Англи, Америка, Советский Союз, кхаа хьаькамо охьахиъна, иштта дуьне декъара шайна юкъахь. Цу хенахь дуьйна дахьа Горский республики мах а дӀабаьлла бу. Всё, новый миропорядок образовался. Всё, яц и уже. Советский Союз яра главный, Американ, Западан, Англин противник Советский Союз яра. Советский Союз юьйгӀа, дуьненан порядок йисана. Просто Советский Союза кхин государство кхо, масийтта пачхьалкх кхоллаелира, Советский Союз юха а елла, юха а йогӀана, юха а йина шаьш, тӀаккха цунах масийтта пачхьалкх кхоллаелира. Оцу меттехь кхоьллина ю вай пачхьалкх. Цундела Украини, иза России, иза Казахстан, иза Азербайджан, иза, ну, страны Балтии, а дуьтур вай, допустим. Церан йолу бакъонаш ю вай массеран а. Вот цундела Горский республика, новый мировой порядок, ООН кхоллуш хенахь, кхоллаелча дуьйна дахь, цуьнан вай юьйцург ю иза, но уже он не актуален, он юридически недействителен хуьлуш ю иза. Иштта объяснение ю-кх сан хьуна цунел. Даим ле ма дара, ледийр ду. Дела лелийр дац обарг. Вай ле ца дайтчарна. Или шу, ле ма дайти вай, и всё. Ва алейкум салам. Ассаламу алейкум. На чём основаны утверждения насчёт Турции нохчий доладар? Сан дера ю дуккха наблюдениеш Турцино лелош дерг. Турци международный терроризмица тӀом беш ю. Турци курдашна дуьхьал тӀом беш ю. Видите шу? Турци курдашна дуьхьал тӀом беш ю. ТӀаккха царна Россино цу тӀехь накъосталла до. Царна Турцино до Россин международный терроризмица тӀом бар. Иштта ю-кх сан наблюдение. Кхин ю сан наблюдениеш. Просто шаьш ас юьйцур яц шуна, но вайна хьагарехьа, Турци кечлуш ю-кх дац, нохчий, ну, как бы турецкий спецслужбаш ю-кх, турецкий къоман вай хӀума ца бу, турецкий нахана вай хӀума ца бу. Но вай, короче, оцу тӀедалеш ду-кх цара дац, что тӀом баккха беза вай. Турция баккха беза тӀом, Нохчийчохь баккха лууш верг вуй, цо Турция а вахана, цигахь баккха беза. Нохчийчохь баккха ца беза. Нохчийчу Ӏадита. Нах вай Стамбулехь мел дика йоккха меттигаш ю. Цигахь де гӀазот, де джихад, де шаркъа дӀагӀот, де. Давайте Истамбул ю, халифат цигахь хила ма юй. Оцу Турцера хьан мохь мел беттарг вуй, джихад дӀагӀот дай, исламский государство дӀагӀот дай, вай хӀара дан деза бохуш верг. Цига шаьш долчохь шайн цкъа дӀагӀоттий аша, халифат хила ма юй, цига цхьана хенахь ислам, Османский импери хила ма юй. И Османский импери халифат дӀагӀоттий аша, тӀаккха оха ойла йийр ю шуна, тхуна лаьий цу юкъе даккха я ца яа. Оха тхо юкъе догӀа ца боху шуна. ТӀаккха оха ойла йийр ю. А пока иштта ду-кх Турцино лелош дерг. Турци охьаховшийна джихад до бохуш дерг, цхьана хӀуманах ца кхийра цо. И джихад массо а дуьнен чохь всемирный ма дуй и джихад. Вай деш хилларг гӀазот дара. Это хьайн местный, хьайн территори ларъеш хенахь деш ду иза. Иза турецкий термин ю, кстати говоря. А джихад да всеобщее мировое построение мирового исламского государства ю. ТӀаккха исламский государство мировое аша хӀоттеш хилча, Турция шорта, Нах а бу, шорта сторонникаш бу, дукха герз а ду цигахь. Цигахь дӀадуьйлалу-кх тӀаккха. Нохчийчу а дуьйли, Нохчийчохь а ца дуьйлуш. Цхьа а гӀо ма ца бо ас, ца бо, ас Турция де ца боху шуна ас. Просто Нохчийчу а баьккхина, туркуно багӀа, турецкий спецслужбаш и багӀа, турецкий спецслужбаш боху ас. МИТ ю церан, цхьа юьйцуш ерг церан, цхьа МИТ ю бохуш ерг. Цу МИТ-иг боху ас. Цига шайн Турцехь белаш и тӀом. Мегар дуй, цигахь шайн халифаташ дӀахӀоттий, шадерг дий, тӀаккха оха, может быть, ойла йийр ю шуна. Тхан ги ма леллаш, тхуна ца оьшу шуна шуьгара дац, цхьа хӀума ца оьшу, тхуна тӀом ца оьшу шуьгара. Накъосталла оьшу, гӀо оьшу, тӀом ца оьшу. Мегаш дуй? Цигахь дӀадоладе. Всемирный ма ю и халифат. Всемирный хилча. ТӀаккха последний халифат цигахь хилла ю. Всё, давай, Эрдоган, ну, короче, ша демократи вац, конституци дӀайоккху, халифат дӀакхайкхайо аьлла, Эрдоганиг дӀакхайкхийта. Лидер мусульманского мира, къаьхьа сийна цӀе ма ву и. Полный вперёд, тхо Ӏаддита. Мы сами с усами разберёмся, дуьхьа сами. Нийса, мегар ду, иштта тоъал жоп делари ас хьуна. Ассаламу алайкум. АллахӀ бакъо толайойла. Амин, я АллахӀ. Амин, амин, амин. Ва алайкум ассалам, Томас. Так, вуьйшур вай комментарий. Добрый вечер. А можно на русском языке? Не понимаю. Завтра, Роман, приходите завтра. Обязательно будет на русском. Кот Кискин, чьи это слова? Ва алейкум салам, гражданин Ичкерия. Маршо, Нохчийчохь долуш-м ца дира цара и, Аслан. Нохчийчохь долуш-м ца дира цара. Да. Никто этот халифат не хочет, кроме российских спецслужб. Да, чтобы потом уничтожить. Вай ваьш, вайн тӀе, короче, мишень тӀе йолу боху вайга, дац. Вай бусалба а ду, Дала мукъалахь. Бусалба хилла а ду, хир а ду, амма гӀаскашна луург дийр-м дац вай. И ма а со. Путин халиф и мути Россия. Другие мусульманские страны признают Путина халифом. Да? Да. Такие вот они, да? Международный терроризм, да. Уже здесь не поймёшь, да, цхьа олуш дарх, кто наши, кто не наши. Собаделар са хьалатйо ас иза. Чтобы вы не говорили, да. Со Дед Мороз вац, да. Собаде очкеш охьадагӀий вай тӀера. Ну, Кот Кискин, фашист вац иза, если он сидит и такие вещи говорит: «Уничтожьте, чеченцы, ингуши, друг друга поубивайте», — кричал Шандаков. Это разве не фашизм? Конечно, фашизм самый настоящий. Иштта 17 дагахь ву йо. ЧӀогӀа сагатдо аса сан мекъашций, сан мажашций, сан волосяной покровций. И ву йо, парикмахершкара тролльш ю шу, я муха ду шу? И ма чӀогӀа бала бу-кх ша сан мешца, сан мажица, сан мекъашца. Ва алейкум ассалам. Такс. Длинные волосы разве не сунна, бо? Поделился Ферзь. Молодец, Ферзь, так держать. Он не фашист, он военный. Это самый зомбированный класс. Ну, зомбировали до уровня фашизма, да? До уровня фашизма. Иштта шу хьо боху ваш доктор, да? Хазахетий доктор? Ассаламу алейкум, боху окхо. Скажи, какая польза от ваших междусобойных разборок? И все вы говорите от лица народа, а на деле за каждым стоят максимум по 50-100 человек. Ва алейкум ассалам, Заурбек Астмир. Суна тӀехь лаьтташ вац 100 саг, 50 саг. Суна тӀехь лаьтташ 110 тысяч саг ву, подписчикаш вай, дац. А так, если серьёзно, дац, оха хӀун до дита, Ӏай хӀун до дийца, оха хӀун до. Тхо-м дац цхьаьнаца я дойна, я хӀума къуьйсуш. Оцу гӀаскхашца ма хила боху вай, и всё. ГӀаскхашца ма хила. Кхин цхьа хӀума ца боху. Аслан, насчёт атак дронами по Чечне, Аслан, может быть такое, что русские сами атакуют Чечню этими дронами? Вполне возможно, почему нет? Церан трюкаш, уьш любимый трюкаш. Очень даже возможно. Ну, украинцаш тохар ю уьш попросить, жима ахча делчарна. Украинцаш пленныйнаш обменивать муха бо, сдаться дина волу Евгений Нужин бохуш верг. ДагадогӀий шуна? Мила вара иза? Цхьа пропагандист ву-кх церан украинский. ЧӀогӀа воккха патриот волуш, цхьа гӀаьскхи фамилия йолуш вара иза. Цо дӀавелара-кх и Нужин. Дера вухкхар ву-кх шайн ши сом лаам. Тимур Тумгоев дӀавелара. Поэтому хӀинца Кирилл Будановн шиъ заместитель за коррупцию дӀаваьккхина. Вот и нах на самом деле расстреливать бан безаш бара. Со категорически против смертной казни ву. Но на войне и нах дац за коррупцию расстреливать ца биташ. Кхин уьш совцам лур бац. По закону военного времени за коррупцию аьлла, тӀе герз дахийта дезаш ду иштта нахана. Срочно решение суда йина, судебное решение йина дац. Цундела Кирилл Буданов со юха, шена ши сом делча йоуьйтур ю цо ракеташ дац, дронаш, хӀума хала ца йоуьйтуш. Он имел не наци, а пропутинский. Кот Кискин, я очень хорошо помню, что он имел в виду. Он говорил чеченцы, ингуши, и то этот конфликт как раз русскими и разжигался. Причём Кадыров и руководство Ингушетии это были провокаторами. И вот этот Шиндаков подыгрывал этой провокации. Ну зачем вы мне рассказываете? Это самый матёрый фашист. Русская армия разве есть не фашисты? А русская армия, не фашист, он служить не будет, он будет уволен. Аслан, цхьа хаттар да соьга, паспорт Ичкерин дарх дохуш, уьш актуальный, действительный ца хилча, хӀунда дохуш дара уьш? Жоп лун суна, со кхеташ вац. Уьш, во-первых, соьга хаьттича, сторонникаш выявить бан. Закаева Кремль тӀе болх беш хилара, иза просто так ма дац, что вот, и ву иза болх беш, и всё. Гулъеш полностью вай информацию, полностью от и до. Тумсо, селхана чу веана Ӏусманца вуьйцуш волу Тумсо, иза иштта информаци гулъеш ву. Кхетий шу? И Тумсо, хӀинца а кхетаза верг, Тумсо лартӀехь ву бохуш верг, иза законна ситуация ца кхеташ хила везаш ву, я кхин бахьана хила дезаш ду цигахь. Кхин бахьана хила дезаш ду. Цара иштта информаци гулъеш, и первый признак ю, и первый причина ю. Цара лелош хиларг. Во второй, это ахча даккхар ю. Цу тӀехь ахча даккхар. Цу тӀехь на самом деле сувенир аьлла яздина ду, сувенир ду. Аша как документы предъявить дахь, как и документ ду аьлла предъявить дахь, вплоть до уголовного наказания хила мегаш ду. Цхьаннен хьовзам баьккхина бохуш дийцара-кх суна. Иштта и паспорт предъявить дина цо. Хьоьгахь киснахь карийча хӀума дац иза. Просто хьан кисна а дӀа ца гайтча, ваши документы аьлча, а дӀагайтний, цу моменте а преступление ю. Хьан киснахь дуй иза, и сувенир ю. Что у вас, аьлча, это сувенир аьлла, хьалаяьккхина, дӀагайтча хьоьга хӀума эр дац. Ахча фальшивый далахь а эр дац, сувенир санна и дина ду хӀара, сувенир ю хӀара. Хьо туькана вахана и дӀадала волавелча, тӀаккха моментехь ю а преступление. Цундела и паспорташ ахча доккхуш а дара, информаци гулъеш а дара. Кхетий шу, для сбора информации. Кхин цхьа а причина яц. Говорят, что эти дроны взлетают с Моздока и бьют по Чечне. Иза хила йиш яц аьлла ца йиш яц. Суна ца хаьа бакъдерг дийцича. Это Буданове цхьа ши сом делчахьана, цо йоуьйтур яра ем. Но, может быть, и с Моздока. Вполне возможно. Нагнетается, нагнетается. Вполне возможно. Вопрос был, какая польза от ваших разборок между собой, юрист? Заурбек, суна ца хаьа, хӀун польза, хӀун боху ахь, со кхеташ ма вац. ХӀун польза юьйцу ахь, хьо вообще лартӀехь вуй хьо, хьо мича кхаьчча хаьа хьуна? Вай боьдуш тӀом бу, цӀа дӀабуьгуш хьийзабеш нах бу, тхо тхаьш дайа гӀерташ ду, хьо чу а ваьлла, хӀун польза хуьлу? ГӀазкхий агент, агент ву аьлча, хьуна хӀун польза хуьлу? Хьуна и мегаш валахь, и гӀазкхий агент, хьуна цхьа а польза ца хуьлу цунах, а и мегаш воцучунна хаза нехан санна йоккха польза хуьлу цунах. Значит, чу а волий, оха хьаьнца къуьйсуш ду, я Ӏедал къуьйсуш ву со цхьанница, я цхьанниг и Ӏедал со къуьйсу ала гӀерташ къахьийга аш дац, со хӀунда Закаевс дарж ца делли, цхьа Закаевн дарж долуш санна дац, Джамбековн делла майор звание санна, цхьа, я цунна сатуьйсуш волуш санна со. ТӀаккха хӀинца чу а долий, хӀун польза хуьлу? ГӀазкхий агент ву боху, и шуна мегаш вацахь, цунах токсикоз яций, аллергия яцахь цунах. Значит, нормально, нормально, мегаш ду хьуна иза, значит, хьайн действуй ду. ХӀун проблема ю? Чисто сувенир или шайка йоккхуш? Ну, это чисто сувенир. Хьуна хьакхочург чисто сувенир ю. Цунна дӀакхочург чисто шайка ю. Но и шайка я, йоккха шайка яц цигахь, 50-60 евро дала. Кхин ма бац. Ну, баркъ хӀинца-м хьалабаьккхина хила мега, хӀинца инфляция ма ю, стройматериалаш эзел. Цундела иштта хила мега, например. Но первая задача ахча даккхар яцахь, информаци гулъяр ду. Информаци гулъяр. ХӀинца Украине вахана Закаев хьийзаш ву, соьга гӀазкхашна тӀе болх бе бахана саг лелла цуьнан юххе лелла волу. Всё время вай часть России ду бохуш. Цуьнан министр иностранных дел йолу, цуьнан шича, цуьнан зам йолу ю бохуш йолу. Цхьа министрш яц, цхьа иностранный яц, цхьа хӀума дац. ТӀе а кадыровский байракх хьалатоьхна Ӏаш ю. Иза гойтуш ю. И ас гайтча, даржича цхьа реакци яц. Ӏусмане яц Украинехь волуш волу. Украинехь боцучу, Европехь болчеран яц, церан болчеран. Ткъа иза мега. И как это так? Как это так? Цундела Не получается так, что лаккхара хьо 30 лет гӀаьскхашна тӀе болх беш ву, лаккхара нохчийн Ӏедал юкъахь информаци гулъеш. И что ты Украину приехал, нохчашна са гатта. Так не бывает. Цигахь мел волу тӀемалочун информаци гулъеш, жаде гулла деш, кхача дезачерга дӀа а кхачош, Ӏаш бу и нах. Кхетий шу? Кхин цхьа а хӀума дац. Кхин цхьа а хӀума дац. С Новым годом! Спасибо, Божественно, и тебя. Сан шек ма вала хьо, мы есть, Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь, Честер, цхьа уверенный ву, 100%. Вообще, он как-то пришёл к выводу, что Чечня должна отделиться. Он неплохой человек, просто ведь проще назвать фашист, чем что-то подсказать. Проведите совместные, просто перегинаешь. Ха, кот Кискин, не хватало мне, чтобы с ним ещё стрим проводить. Не, спасибо. Кот Кискин, ты тоже из российской военной армии, да, здесь объявился? Да? Тумсо агент ГРУ российской военных вот этих. Этот Шиндаков, этот, ты их тут рекламируешь, да? Хорошо. Аслан, нет никакого авторитета у тех чеченцев, которые находятся в Украине среди украинцев. Их мало, и за ними не идут нормальные чеченцы. Бо оьну. Ну, авторитет, смотря у кого там есть авторитет, йолуш а шайн цӀе ларъеш, шайн болх беш, бан безаш болу боккхуш нах бу цигахь шорта. Вайна ца бойуш дуккха нах бу цигахь, ду, разные подразделения. Цундела. А то, что Закаевс арабаьккхина некъ, иза вай первых дней аьлла дара, цунах гӀуллакх хир дац, адам тӀаьхьа хӀуттур дац, хӀинца Закаевс охьахиъна боху пхи батальон ю. Ацхьал и Глен Ховард бохучо йиъ батальон ю боху. Представить, да, йиъ батальон. Ма дукхаза гойтур бара цара вайна уьш бари, хотя бы со спины гайтина, да, итбина, да, уьш гайтархьама. Йиъ батальон ю боху. Ткъа Закаевс боху, пхиъ ю уьш. Ткъа вукху, о, да, о, пхиъ боху. До того, вообще безграничная просто. Чем чудовищнее ложь, чем безграничнее ложь, тем легче в неё поверят олуш. Геббельсийн цхьа хӀума дара. Цундела Закаевс чу я пхиъ ю батальон бохуш. Сколько этих, муха яра иза, хьал цхьаъ дӀаязъеш Ӏаш цхьаъ хилла, тӀом бина байъан, Кавказехь хилла, я туркашца хилла цхьана гӀаскхаш тӀом бина. По-моему, гӀаскхий хилла кхуьш. ДӀаязъеш, сколько басурманов убил аьлча, там несколько, там 100 человек убил аьлча. Сколько? Пиши 1000 аьлча. Чё, как? Пиши 1000. Хорошо, 1000 аьлча. Чё этих басурман жалеть бара? Вот цо это, без ограничения батальон шу Закаевн цигахь бадий дийча. Пять батальонов, примерно 3000 чеченцев. Ну, цхьа спецбатальонаш лоруш хилча, спецгруппаш лоруш хилча, до 300 человек лаьрлуш ю батальон, допустим. 300 сред, иштта 800 тысяч ву. А так 300 человек, 800, 600, хӀинца а бохуш болу. А так 300 человек. Пхи батальон хилча 1500. Селхана Ӏусмас хӀинца чу веа моьтту суна, Ӏусманна а хезаш хир ву. Селхана Ӏусмас боху, цхьаъ засекреченный ю шайн. До того засекреченный ю. И аьлча селхана тӀаьхьа йо дагадеана, вуьлш Ӏийна со дац. Цхьа, хӀу ю иза, хӀу ю церан цхьа, Comedy Club олуш ю-кх церан цу чохь, комеди цхьаъ ву-кх царех цхьаъ. Ты где служил, аьлча? Я в секретных войсках служил, бо. А что за секретные войска? Они настолько секретные, что я даже сам не знаю, что это за секретные войска, бара цо. И дагадеана, Ӏийна со. Цхьа батальонаш яц, нохчийн къам тӀаьхьахӀуттур дац. 2,5 года оцу Украинехь и вай президиум дӀа а дахана, вай нохчийн гӀуллакх дӀа ца дахийта, цига юкъа а гӀоьттина, цу меттигехь, короче, шорта шайн движение яьккхина, короче, моттарш лелийна, старый шайн подельникаш буй Запада, уьш задействовать бина. Кхиберш шайн задействовать хоттуш хӀума доцуш, нохчийн лаам, выбор тергал ца еш, хьан бохуш хилча, тӀаккха гуш ду-кх вайна шадерг а. Цхьа иштта просто мы потеряли время. Вай цигахь нагахь санна, цигахь хӀинца и Закаев вар ца хуьлура-кх, Закаев-м цхьа Закаев бен вац, иза-м шена тӀе йиллина йолу роль кхочуш е аьлла, всё, работай аьллачахьана, уже кхин юхавалий, вахий меттиг болуш саг вац. Он будет делать, что ему скажут. Давай, вот тебе деньги, вот работай аьллачахьана, цо шен болх бийр бу. Гондахьа хӀиттинарш, цо дуьйцург, короче, ца гуш санна, я вай дуьйцург ца хезаш санна леларш, оцара ва массара а зе дина вайна. Мы потеряли 2 года. Цу Украине чу даханехьара, цигахь гӀарчӀ аьлла вай хьала цӀеннаш, вайн для посольства, вайн здание елла, вайн хаза гӀарчӀ аьлла цӀеннаш вай дӀахӀиттина цигахь. Вай нах балахьарий, вай дуккха результаташ йина хир яра. Дуккха а хӀумаш уже кхочуш хила хир дара вай. Кхочуш хуьлуш а хир яра, тӀаьхьа хир яра, пхи батальон хир яра, засекреченный батальон хир яра, рассекреченныйниг хир яра, кхиниг хир яра. Кхетий шу? Иштта хьал ду. Вайна иштта зе дина, иштта зе дина. Закаевс признать яйтина боху Ичкери. Валлахи, биллахи ца яйтина. Закаевс-м бакъдерг ша признать дина олуш а дац, но вай цхьаъ лелла иза важа олий цхьа иштта цхьа косвенно хӀума алар доцург, ша дайтина аьлла, суна ца хезна цо олуш. Но цуьнан гондахь болчара иштта дуьйцу иза. И перепискаша вай признать муха дан гӀерташ дара хаьий шуна? Фейково признать дайта гӀерташ дара шуна цигахь. Украина. ХӀинца со кхета-кх цара цигахь лелийнарг. Фейковое признание хилийта гӀерташ бара шуна. А фейково бух боцуш йолу признание. Признание йийр яра Верховнано, Радано. Ну, цо цара дӀадийцина долу признать дина, цуьнан бух хир бацара. Цара хӀун бахара? Надо признать на основе Хасавюртовских соглашений. Хасавюртовские соглашения по остановке войны фактически вайн ямартан дукха бина болх бара цу юкъе. ГӀаскхаш кӀел вай выкручивает руки олу цунах, когда хьан положение тиша йолуш хенахь. Иштта гӀаскхаш йина яра. И Хасавюртовские соглашения юьйцуш яра. Украина государство ю, пачхьалкх ю иза. Хьал СБУ-н лаьий, Кирилл Будановин лаьий, кхечун лаьий аьлла хуьлуш дац цигахь. Есть законы, правила, шайн система ю цигахь. Церан юристаш бу, конституционный судья ю церан, конституционный суд ю церан, судебная система ю, а судебная система демократическое государство, независимый ю. Юристаш главный нах бу, уггар уьш нах бу государстве, уггар уьш шаберш бу, но юристаш а бу. ТӀаккха цара связи а ваьлла церан, церан юристаш Ӏаядица. Они начали бух лаха, потому что они не могут юьхьӀаьржа хӀотта, шайн Верховный Рада юьхьӀаьржа хӀотта йиш ма яц церан. Видишь шо? Они не могут бух боцуш йолу цхьа Филькина грамота кӀел а йиллина, признание йина аьлча, кхел ламар дина дуьне дуьйлур ду. ООН-е дӀа ма дахьийтина ша долу кехаташ вай признание яра. Шаьш признать дина ца Ӏаш, о диннарг аша а дийлаш аьлла, дӀа ма яхьийтина цара. ООН-е. Иза выстрелит. И хӀума тӀекхочур ду шуна цара дина долу хӀума. Просто так дац шуна иза. И шадерг а и бух Ӏаядица къийсинарш, и украинский хӀинца велла иза церан юрист, конституционный судья хилла волу. Ӏаядица вай президиумица хьадоуьйтуш кехат юхадоуьйтуш, переписка ма ю полностью. Видишь шо? Ӏаяд цига ваха воьллачу хенахь, цунна массо а агӀо препонаш еш бу. Ас дӀадуьйцу шуна, дукха ду дийца ца дуьйцу ас. Ладно, Ӏаяд шен лаахь ша дуьйцур ду шуна. Ну, суна, со юкъе волуш хаьа суна, тхо цига даха гӀертачу хенахь. Ма волий, ма алий, собар де, подожди, опасно дуй, да ма дуй опасно, тхан Ӏаядина-м ду опасно. Призи Закаевина-м дац, Ӏаядина ду. Видишь шо? Закаевина хир ду опасно, бакъдерг дийцича. Потому что там гӀаскхашна дуьхьал а дукха нах бу цигахь, цундела Закаевина ду цигахь опасно. Но Ӏаядина с другой стороны ду опасно. Ӏаядина, кхечарна. Иштта ду-кх шуна долу хьал. Если нас признают США, то нас признает весь мир. Риваз, хьо чӀогӀа нийса кхета хӀуманах. Хьо чӀогӀа нийса кхета, кхара цхьацца болчара байракх хӀунда кхозу олуш соьга дац. А олуш долу хӀуманах шаьш кхетаза болу дела олу цара, я гӀаьскхи беллой болу дела олу цара. Аса мекъаш ларг деза бу. Мегар ду, дӀадошар ду ас. Ладно, ас очкеш ду шуна, вообще шо. Аца. Человек, ты тоже машина, да. Так. Иштта-м шайн отта беза выходной бахана кӀентий бу цу юкъехь. Бу дера, вай-м ца боху цхьана тӀемалочунна, цхьана къахьоьгучунна цигахь, валлахӀи-биллахӀи, ца боху, наоборот, царна сох лаьцна боху, что ас царна цхьаъ боху, иштта кач дан гӀерташ. Наоборот, надо всегда поддерживать бина, причём, когда цхьаммо поддерживать ца беш, Закаев стиг ма гӀо бохуш хенахь, и Украина поддерживать еш, шадерг деш, хьавогӀуш ву, цхьана тӀемалочунна ца боху, реально къахьоьгуш верг. Лара а лору, веза а веза, со шух ма хета. Но гӀаьскхашций, церан интригаший, церан агенташций, цаьрца а лойзан, цу тӀемалошан, независимый тӀемалочунна, например, самое важное ду-кх иза, чтобы юкъе враг ца хилийта. Хьо враг валахь, рано или поздно уничтожить вийр ву, потому что хьо ужас, короче. Дала сий дойла аса. Дела реза хуьлда, вольник хьа а дойла Дала сий. Дела реза хуьлда. Ӏусман мила ву? Ӏусман, ву ю Закаевский цхьа группа яра цо, ву яра церан название. Ипон яри, Апон яри, цхьа мери. Цу юкъера волчух тера ду кхин. Со цхьа мила ву. Цкъа юьхь ца гойту шаьш ду алар бен. Амин, Дела реза хилчара дора. Амин, я АллахӀ, амин, амин, КМС. Украине коммерческая война бу. Ну, как тебе сказать? Коммерческий, мне кажется, ша болу тӀом бу коммерческий, да. ХӀинцалера тӀемаш шадерш коммерческий ду-кх. Мел ду вай? Цхьа сахьт, ах сахьт ду вай эфирен долу. Я сам ца дойла, я интернет шу галъяьлла, цхьа движение йолчо тера ду шу цигахь, дац? Бийшан хир бу, да. Новый год, да, цхьана шин кӀирнах ма хуьлу, гӀаьскхи. Цундела нельзя отставать, да. Первый раз нисвелла эфире. Хьо мила ву ца хаьа суна, но видеороликаш гора суна соцсетехь. Дукха мо хьо еврей ву олу нохчийн мотт Ӏаминчарех, бакъ дуй иза? Вац, жуьгти вац, со хьан король ву-кх просто. Хьан король ву-кх со. Алмаз. Хьуна вицвеллера со. Меш яелла ца вайзана хьуна со просто. Просто хьан король ву хьуна со. Мегар дуй? Цхьа комментарий язйина моьттуш, цхьа дуьйцу моьттуш, йоьшуш волуш вара со. Суна хиъна яра дац. Йоьшур ма яцара ас. Японехь поезд запустить бина, 500 километров разгоняться деш. Иштта ду-кх шуна хьал. Аша дуьйцур-м ду. 500 километров, мел йоккха расстояние, за 1 час, да. Кема в среднем 800, 700 хуьлу цуьнан скорость. Почти кема ду-кх. Асан, год тому назад на стриме у случайного коммерческого женца от твоего ответа ему в рубате закричала: «Стоп, стоп, не надо говорить об Аслане совсем, они даже боятся пиарить, говорить о тебе». Ну, может, пиарить, может, просто рубатина сох даьлла гӀо хӀума дац, хьуна бакъдерг дийцахь. Цундела ӀатӀийна хила мега иза. Сам по себе неплохой гӀо саг яц рубати, цомгуш а ю иза, ца суна. Ну, короче, понеслась душа в рай. Так, юха тӀаккха шу оха кершаца декъал дина. ХӀара оха YouTube чохь гайта йиш яц шуна сан. Иштта цӀе куй болуш тиллина, да, кӀай маж йолуш ву со оха чохь, TikTok чохь. Ваша чӀогӀа сагатдеш бара. Дед Мороза, Новый год дана чӀогӀа переживать деш. Аса дӀайойу ма аьлла, дац цхьа эфире волуш. Ӏусман, ца ю сан Ӏусман, а. ДӀаерзайо ас, дац. Селхана дийцара, дика нормально, кхетавира, дукха хӀуманах дац, де реза хуьйна. Цундела, Ӏая доьчу шайна, Ӏая цхьа эца аьлча, хьаюьйцур ю ас, ас кхин хьуна хьаюьйцур яц. Дика хьаэлара, хьайн дагахь дерг а селхана. Элар цхьацца болчара оцу комментарешкахь язъеш берш а, хӀинццалц Ӏийна, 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 хӀинца вега, тхан бехк билла дуьйлуш ду. Дац, нохчийн къам тысячами, 300 тысячи Европе ша волу нохчи. Сири дӀахьажавира Закаев, Закаев санна болчара ГРУ-ну массара хьала гулбина. Юха хӀинца Украина хьала гулбина, ша берш строить бахьаш бара. ХӀа, аша бехк ма беллаш. Тхо кхин, короче, ца ледира. ГРУ-ну, ФСБ-ну, кхечара, кхечара. Цундела. Иштта хӀума ду, мегар ду шуна, Дела реза хуьйла. Кхин хьо ца ву ас принять, Ӏусман. Кхана Ӏая доьчу, кхана ича Ӏая долуш шайна. Цуьнга деш, соьга ма дийла. Суна хезар тоъал дац селхана дийцара. Шуна Дела реза хуьйла массарна, Дала оха кершарца, Дала аьтту бойла. Дала аьтту бойла. Массера. Дала тӀаьхье беркате йойла. Почему говоришь, что я закаевец? Ӏусман, потому что ты с ним вместе фоткаетесь, награды получаете, потому что ты за него заступаешься. Хьо цунна дина ца Ӏаш, массарна а вуй хууш волу Тумс вана селхана дац, доказывать деш вара хьо суна дац. Хьо цуьнан сий тӀе кхийдаш ву. Хьо сайн коллега тарвеллийра, суна-м адвокат дац, оцу окху шина шарахь, кхаа шарахь дац, детектор жий тӀе ас волабохуш, кхайкхадеш хенахь, агент ву бохуш, ас массанхьа разоблачать деш, видеош, къамелаш деш хенахь, цуьнан багара дош ца даьлла, хьо цуьнан адвокат хила, короче, хьо цунна селхана, хьо цуьнан сий тӀе кхийдаш ву. Сий тӀе кхийдам, сий хила оьшу хьуна бакъдерг дезахь. НаьӀаш буьтуш нохчийн къам хӀаллакдайта гӀерташ волуш волу саги сий дац. Сий дац. Шу потомственный шайн мотт бетташ хьабохуш болу гӀаскхашна тӀе болх беш болу нах буй, шайн къомах хӀуъа хилча бен ца хилча, цхьаъ дуьйцуш, дин дуьйцуш, иншаллах, машаллах бохуш, дин дуьйцуш дац, нохчашна мотт бетташ, нохчийн цӀар багабеш хилар, уьш, сий долуш нах бац, сий изначально. Оцу аса стрим дӀаерзо шуна массарна, Дела реза хуьлда. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала толам лойла вайна хӀокху шарахь, Дала мукъалахь. Вайн толам лур бу нохчий, вай Ӏела а ца дойтуш, вай ле а ца дойтуш, вай кхара шайн луучу агӀо дац, использовать ца дойтуш. Но для этого вайна анализ ян еза ситуаци, вай разобраться дан деза. Вайна юкъера агентура кхоьссина арагӀийта еза. Кхин юххе йита а ца еза агентура. Дац, лардала деза вай царех. И всё будет Ичкерия. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Ӏадика йойла. Буьйса декъала йойла, буьйса юй вайна. Суьйре декъала йойла шу. Давайте, вежарий, йижарий.